Offrande du soir, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, nous voici parvenus à la fin de ce jour. Avec la grâce et la protection de Dieu, mettons-nous en sa présence pour lui offrir cette nuit avec ce hymne. En toi, Seigneur, nos vies reposent et prennent force dans la nuit. Tu nous prépares à ton aurore et tu nous gardes dans l'esprit. Déjà levé sur d'autres terres, le jour éveille les cités. Amis des hommes, vois leur peine et donne-leur la joie d'aimer. Vainqueur du mal et des ténèbres, ô Fils de Dieu ressuscité, délivre-nous de l'adversaire et conduis-nous vers ta clarté. Recueillons-nous et faisons la révision du jour. Ensemble, rendons grâce à Dieu pour tous ses bienfaits. Seigneur, je suis heureux parce que tu as bien voulu de moi, tel que je suis. Mon bonheur est si grand que, par moments, je me demande où il va m'emporter. Tout au long de cette journée, je me suis senti enveloppé par ta grâce. Seigneur, que tu es bon, et comme il est grand mon bonheur de reposer dans ton amour. Donne-moi la grâce d'un lendemain meilleur. Amen. Entrons dans le cœur de la nuit avec le cantique de Siméon. Maintenant, ô Maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix selon ta parole, car mes yeux ont vu le salut que tu préparais à la face des peuples, lumière qui se révèle aux nations et donne gloire à ton peuple Israël. Prions. Seigneur, tandis que nous dormirons en paix, fais germer et grandir jusqu'à la moisson la semence du royaume des cieux que nous avons jetée en terre par le travail de cette journée, par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Et maintenant, recevons la bénédiction de la part du Seigneur. Que le Seigneur qui nous a sauvés par sa croix soit pour nous la résurrection et la vie. Amen. Que le Seigneur fasse resplendir sur nous son visage et nous accorde sa grâce. Amen. Heureuse es-tu, Vierge Marie. Par toi, le salut est entré dans le monde. Comblée de gloire, tu te réjouis devant le Seigneur. Tu cries de joie à l'ombre de ses ailes. Sainte Mère de Dieu, prie pour nous, pauvres pécheurs.